An ola trigil sé róhéannach inis chun éanú dhéanamh le Portaigh na héad. Well, wanachan, ní hínam go bhfuil, sílam go deisio gin cudan na Portaigh achlánú ar bhealach, a cudan na Portaigh beidir go bhfuil sé róháil tá bairiocht an carbón imi fan am seo. Ach tá cudan na cineile níl sé róháil, higgin rudí dhéanú leis an bhichrifríochta a chorú, nó leis an tuisce a achnú ar bhealach éigen fasta. Cá tá cótáchtach faoi Portach don tuairt seo? Well, the Portach mar seo atá de ard chaideán fíorthaíochtach, tá lán species éagsúla fásan. A sé deanú jobbing doch mai ó híh stór carbóin. Ach fasta sé iontach táhachtach ó híh bhichrifríochte. Agus mar orcha mar tíos an seo, agus tíimiis cuidan na plandaí éagsúil, tá sé lige bra ar an plan de bug seo, sé sin an sfagnam. Agus mar bhrúmar tíos tíimiis go isce an, agus stór adan sin beidir 4 uair a bhechan héin an isce. Ach ní amháin sin, bhar sé deis don na species ligéire seo tá se go fásta. An fréocht, an fréochan, tá an canamháin, agus tá si de lige bra ar an species bug neabhar cóideach seo, sé sin an sfagnam. Agus thráam nar tuisín siad na fás, agus a meach, agus bhulhás, agus sin mar tá sé stór an carbon, an fás seo a titimt, agus go faoi an tuisce, agus tá sé stór an carbon. So tá Portach táchtach i lán site ná? A sé milch noch táhachtach. Tá sé táhachtach ó híh carbón. Tá sé táhachtach ó híh species éagsúil agus eiceachóras agus an eicólaíoch go muna leis, agus tá sé táhachtach ó híh isce. Faríor níl sin mai ó híh tairgí gur bhiú margóid. Ní é tá beithí a chorann seo, ní é tá cuiire, ní é tá barí as. So na tairgí go muna sé Portach, tá sé táhachtach ó híh an timpeallacht ach ní fiú airgead. Cadéon difriocht idir Portach atá buinte agus ceann náfuil. Ant go winter Portach, íslíonn siad an tabla isce, chuireann siad isteach díganna, trimíonn sin amach an Portach ar bhealach, agus an sin scuiltar an carbón thus in atmosfér, so níl sé stór carbón a hiile, buinter an drumpla seo na canamháin, an fréochan, an fréoch agus na plandaí legaile buinter sin, so cailann tún na species a bhí ar brethir sin, agus an sin an tuisce fasta, tan tuisce, agus an dríadar go muna leis a go leis deas na díganna agus a go leis deas na himnacha. Go dí seo, an taon luach a bhí le fód móna ná dá muinthe ar chainge bros le mar humpla. Ach sílam sa go sé óhád níos luachar an óid sinna agó faoi an talú, áit go sé stóráil carbón, áit go an Portach a taú le bichrifríocht agus a cuidiú le isce. So an machchan seo an rud go mbeidh sa súil le, na go doiseimid a cosint na cantracha seo agus na gnáthóga seo, agus na daoine is fearr le sinna dhéanú na fearmóirí agus caiisi é an bhainisteú i gceart. So an príomhar go cearting deanú, na chur luachar seo, má tá fearmór le a díal agus a crothú bainge, nó barí, nó fiol, dhéobh si díalta as. Mas fearmór mise a tá crothú stór carbón, isce glán, bichrifríocht, bechear go bhíonn sa díalta as. Tá fód móna a bhád níos luachar sa talú na mar tá sé an tsinní, ach faoi láthair ní siad a fáil luachabí, nó ní siad fáil díalta as ar bhealachabí. Agus mar sin mar chosin muid a chur luach ar seo, mar sochaí, agus mar ecin fearmór bhfuil is sílan an sochaí seo bhfuil an talú seo luachhar agus ní droch talú é nó talú lom. Tá seo siad na céimhnún rud, mar chuirmid airgad ar fáil, agus cóirle, agus ólas, go doisín muid smuitiú ar scémanna éagsúile le cuidiú lo, aithnuachán, cuidan na díganna a líonúis deas ó go dhéobh an talú gitabig níos fluiche. Tá muid ar mion agus arás becheartúing na tairgí seo a chosint agus caiimiid cinntiú nach neanamid dochar do gnáthóg íhan mar seo, ach ní muid sásta díalas. Caiimiid toisteach le síiltin má a daoine agus fearmóirí a crothú tairgí timpeallachta, caiimiid toisteach go gcéchas.